Yo guys, warizi ko y'amahiganwa ya football mu bihugu vy'Uburayi yagarutse? Y'amahiganwa za Real Madrid tubetinga, za FC Barcelona zagarutse. Utumiriye gukoresha 1xBet ukoresheje code promo BGC OG, wironkere bonus ya 200% mu gihe ucugurura ari dépôt ya mbere ugize. Hanyuma tubandanye twinezererwa n'umuzungu. Urabetinga imikino itandukanye, football zagarutse, ndazibatumiriye guys. Casino mayibonye. Ah, na code promo officiel certifié CBGC OG. Rebe ntuja ahandi utarabanza kugurura 1xBet. Hakubura application ya 1xBet mu telefone, wabura izindi application zose, kubera iyi ni application itanga amahera kw'isi, nta numwe atayizi. Kandi akwigishe guys ukuntu nawe uri buyugurure, utangure kumomora umuzungu nawe amafaranga. Uraza gushika ngaha kuri ntuze idafise ya application, uca uncontacta kuri WhatsApp, ndasiga nimero muri description, uze guca uncontacta ndayigura. Aza gusenda ngaha kuri inscription. Hanyuma aha ni ubwoko bwinshi bwinshi ushobora guhitamo mu kugurura konti yawe ya 1xBet. Gusa uburyo bwizewe ni ugukoresha ngaha kuri numéro de téléphone guys. Rebe nuja ahandi uri ya uza gusonda ngaha kuri numéro de téléphone, uca uza wuzuzemo ngaha numéro de téléphone bivanye n'igihugu uraza guhindura uri murankurikirana aho uherereye. Handi hantu guys h'ingenzi, aha kuri code promo niho vyugariye. Bonus ya 200%, bonus première dépôt, buri lundi baguha bonus. Aza kwandika BTC OG udatandukanije mu ndome nkuru nkuko guys. Hanyuma ubandanye kwinezererwa n'umuzungu, tubandanye kumusangira. Uze guca uza wemeze ngaho, urebe ko code promo yemeje neza, hama uce ufyonda kuri s'inscrire. Niwarangiza kugurura, uza guca uza ngaha kuri menu, uza kuba washitse muri konti yiwawe. Umaze gufyonda kuri menu, uraza guca uza wongere ufyonde ngaha kuri autre, kugira ngo uriko urankurikirana gatanu kuri gatanu. Ya wose ni vibe, ni vibe mba fise kuri gestion de compte, hama kuri effectuer un dépôt. Ubona ko tuba turi muri vibe. Kubera iki? Muzungu guys, muzungu ni uwa mbere kwe. Tuza kuri Lumicash cyangwa biravana nawe uri kurankurikirana aho uherereye. Mode de paiement y'iwanyu nizo ushishiramo. Aho hambere no gushiramo igitigiri c'amahera ugomba uduza, kabiri ni nimero, agatatu ni code. Ndaza kwe nzobereka ukuntu bayisaba. So amafaranga yawe rero yamaze kuba yaduga, uza ugakina ivyo ushaka guys. Aho ndakwereka udukupo nari nateguye mino minsi tw'ubwenge. Tubona udukupo, urabona nk'aka naco kabaye kugurura. Ntibagire ko s'abonner guys, kugira tubandane tubana gatanu kuri gatanu mu kugutamo ibintu vy'ubwenge.